كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара Хьашр сурат чуьра тӀаьххьаллера аяташ дешча, суьйраллахь, буьйсанна дешча, буьйсанна валар ницлахь шахӀид санна хир ву олуш хезира. Цуьнан далил дуй аьлла. Иза и Хьашр сурат дазалла дуьйцуш даьхкина цхьа масех хьадис ду. И хьадисаш Ӏеламчу наха гӀийла ду аьлла билгалдина уьш. ТӀаккха цхьана хьадисехь деана, Ӏуьйранна ваьлча, масалан, ша аьлларг и аят дешшага кхозза, оцу дийнахь чохь велча, шахӀиди даржа хир ду цунна иза аьлла. Делахь а и хьадисаш гӀийла ду. Амма бух болуш хууш дерг вайна иза Къуръан аят, муьлхха аят, муьлхха сурат дешар деза хилар, ял йолуш хилар, мел болуш хилар иза ду. ТӀаккха цхьадолуш долу сураташ иштта хӀара деш чоккхал дика хуьлу, тӀаккха ВакъиӀа деш къеллаха лар ву, масалан, иштта даьхкина хьадисаш дукхахьолахьа, гӀийла ду и хьадисаш, оцу кепара даьхкина долуш. والله تعالى أعلم.